Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Бальнеологон бынаты фӕрцы Мамысон курорт йӕхимӕ фылдӕр туристтыл лвасдзӕн. Уый руаджы дзӕбӕхгӕнӕн туризмы хӕрзхъӕддзинад Цӕгат Ирыстоны зынгӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн. Специалистты хатдзӕгты тыххӕй радзурдзыстӕм. Ирон ӕвзагӕн йӕ ад дӕр ӕнкъарынц. Фарӕстӕм мӕй уӕдӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ архайынц ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы олимпиадӕйы. Сӕ размӕ сын рахастой аккаг хӕслӕвӕрдтӕ. Згъӕрдӕм коммӕгӕсдӕр вӕййы. Куырды дӕсныйадимӕ йӕхи чи сбаста, уыдон республикӕйы бирӕ не сты. Фӕлӕ дзы чи ис, уыдон сӕ курдиатӕй сӕхимӕ ӕркӕсын кӕнынц. Сӕ иуимӕ уӕ базонгӕ кӕндзыстӕм. Пандемийӕйы рӕстӕг социалон фӕдзӕхстады фонды регионалон хайады ӕххуыс кӕнынц медицинон кусджытӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы Сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав управленийы разамонӕг Айларты Зӕлинӕимӕ фембӕлды рӕстӕг коронавирусӕй чи фӕрынчын, уыцы медицинон кусджытӕй алчидӕр райста фӕйнӕ 68 000 сомӕй фылдӕр. Уыцы хъуыддагимӕ Цӕгат Ирыстоны къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ фӕзынд. Уымӕй уӕлдай республикӕйы ӕххӕст кӕнынц Уӕрӕсейы хицауады бардзырд Уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ дӕттынц, коронавирусӕй рынчынты чи дзӕбӕх кодта, стӕй дохтыртӕн чи ххуыс кодта, уыцы кусджытӕн. Исдзысты сӕ ацы азы кӕронмӕ. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны ахӕм уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ исынц 6 000 адӕймагӕй фылдӕр. Социалон фӕдзӕхстады фонды регионалон хайады къордӕн республикӕйы сӕргълӕууӕг арфӕ ракодта йӕ ахадгӕ куысты фӕдыл. Зарина Гацина, я бы хотел поблагодарить вас и ваш коллектив за ту работу, которую на территории республики Фонд социального страхования проводит. Особенно это проявилось в период борьбы с коронавирусной инфекцией, когда нужно было быстро оформлять и в плотном контакте совместно вести работу с Министерством здравоохранения, Фондом социального страхования, для того, чтобы наши врачи, все сотрудники Министерства здравоохранения, которые участвовали в борьбе с ковидом, смогли получить свои социальные выплаты, которые были предусмотрены федеральными нормативно-правовыми документами. В этом случае фонд оперативно работал, по сегодняшний день продолжает работать, благодаря чему люди получают своевременно свои выплаты. За это отдельное спасибо. Хочу также поблагодарить и за ту работу, которую проводите с социально незащищенными гражданами по обеспечению их санаторно-курортным лечением, по обеспечению их проездом к месту лечения, ну и многие другие программы, которые имеются в вашем фонде и которые реализуете на, нашем, на, на территории нашей республики. Паддзахадон ӕмӕ националон проекттӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц Ӕрӕфы районы, ууыл республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ ӕрныхас кодта районы хицауадимӕ. Фембӕлды архайдтой дзуапдӕттӕг кусӕндӕттӕ ӕмӕ министрадты разамонджытӕ. Ахсджиаг ныхасы сӕйрагдӕр хӕстӕй иу уыд бынаты риссагдӕр фарстатӕ ӕнцондӕрӕй райхалын. Се ргом ма аздӕхтой фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ адӕмӕн куыст ссарыны хӕсмӕ дӕр, стӕй мӕгуырдзинады ныхмӕ тох кӕныны программӕмӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг Ӕрӕфы районы фӕзындзӕн фӕсивӕдон бирӕвӕрсыг центр. Уый ӕрыгон адӕмӕн хорз ӕххуыс уыдзӕн сфӕлдыстадон, интеллектуалон ӕмӕ физикон ӕгъдауӕй рӕзынӕн. Уыимӕ ма фӕсивӕдон амалхъомады хъӕппӕристӕ дӕр рӕздзысты. Центр уыдзӕн Цыколайы. Районы алы стыр хъӕу дӕр снысан кӕндзысты иугай специалисттӕ. Ныртӕккӕ сӕ исынц куыстмӕ. Создание Ӕрӕфы районы бирӕфункционалон фӕсивӕдон центр саразын ахъаз кӕндзӕн паддзахадон программӕйӕн. Арӕзт у фӕсивӕдыл размӕ рахӕцынӕн. Ныридӕгӕн йӕ бынат бӕрӕггонд у. Архайӕм ма ног кусӕн бынӕттӕ аразыныл дӕр. Самал сын кӕндзыстӕм компьютертӕ ӕмӕ хӕдтулгӕтӕ, цӕмӕй сын гӕнӕн уа ӕмбӕлгӕ куыст кӕнынӕн. Районы куысты бынӕттӕ фаг нӕй. Уый у риссагдӕр фарстатӕй иу. Районы куыстдӕттыны комитеты хыгъды лӕууы 300 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕрӕфы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Лӕгкуты Омар куыд зӕгъы, афтӕмӕй та ӕгуыст адӕмы нымӕц дзӕвгар фылдӕр у. 2021 азы райдианӕй уал кусын райдыдтой 25 адӕймаджы. Иннӕтимӕ куыд архайынц, уымӕй вице-премьер фарста бынӕттон. бынӕттон администрацийы. Органы государственной власти. Паддзахадон ӕмӕ муниципалон кусӕндӕтты хъӕуы уавӕр фӕрогдӕр кӕнын. Аразӕм ног кусӕн бынӕттӕ, уӕдӕ архайӕм инвесторты ӕргом здахыныл дӕр. Ӕгуыстдзинады ныхмӕ тох кӕныны программӕмӕ гӕсгӕ дӕр барӕвдз кодтам 20 социалон контракты. Цӕттӕ ма кӕндзыстӕм механизатортӕ компани «Дигагро-йӕн». Куысты бынӕттӕ уӕрӕхдӕр кӕныныл архайдзыстӕм компани «Фундук Алани-имӕ». Ӕмбырды ахсджиагдӕр фарстатӕй ма иу уыд мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы райрӕзт. Районы социалон лӕггӕдты центры ныридӕгӕн ӕркастысты 75 курдиатмӕ, бафыстой дыууын куыстадон социалон контракты. Се ппӕт дӕр кусын райдыдтой. Программӕйы фӕлгӕты 13 адӕймаджы райстой ӕхцайы ӕххуыс. Курдиат чи балӕвӕрдта, уыдоны хсӕн ис хи фермерон хӕдзарадты кусын кӕй фӕнды, ахӕмтӕ дӕр. В рамках программы Мӕгуырдзинадимӕ тох кӕныны программӕмӕ гӕсгӕ Ӕрӕфы районӕй ис хъӕууон хӕдзарадмӕ йе ргом аздахын кӕй фӕнды, ахӕм хъӕппӕрисджын къорд. Сарӕзтой бизнес-проекттӕ дӕр, сӕ цӕст сӕм дарынц социалон рӕзты центры кусджытӕ. Уыцы проекттӕ фӕстӕдӕр арвитдзыстӕм фӕллоймӕ социалон рӕзты министрадмӕ, цӕмӕй сӕ разыйы ныхас райсӕм. Азымты Иринӕ куыд бафиппайдта, афтӕмӕй хицауады ӕххӕстгӕнӕн органтӕ ӕмӕ бынӕттон администрацийы ӕмгуыстады руаджы раиртасӕн ис ахсджиагдӕр фарстатӕ ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныныл бакусын. Хотелось бы более тесно взаимодействовать, потому что мы с этого года реализуем совершенно две новые программы. Обновленная программа развития, вернее, программа молодежной политики и очень важная для республики программа борьбы с бедностью. И, конечно, очень серьезный и проблемный для республики вопрос, и это занятость населения. Я имею в виду трудовую занятость, экономическую занятость населения. Ӕмбырды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ министрадтӕ ӕмӕ дзуапдӕттӕг кусӕндӕтты разамонджытӕм бабар кодтой амынд хъуыддӕгтыл бакусын. Хуасдзауты Алинӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бальнеологон бынаты фӕрцы Мамысон курорт йӕхимӕ фылдӕр туристтыл лвасдзӕн. Уый руаджы дзӕбӕхгӕнӕн туризмы хӕрзхъӕддзинад Цӕгат Ирыстоны зынгӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн. Ахӕм хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты специалисттӕ. Мамысоны донгуырӕнтӕ бӕстон иртӕст не сты. Ныртӕккӕ ӕргом здӕхт цӕуы ТИБ-мӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Мамысоны курорты бальнеологон миниуджытӕ ахсджиаг сты. Уыдоны руаджы республикӕйы фӕзындзысты ӕрвылазон дзӕбӕхгӕнӕн туризмы авналӕнтӕ. Специалисттӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй Мамысоны гидроминералон бындур дих кӕны дыууӕ хайыл – тип ӕмӕ Мамысоны минералон дӕтты гуырӕнтыл. Тип у цӕттӕ гидроминералон ӕвдадзы хос, дих кӕны дыууӕ хуызыл. Это два типа. Уыдон сты ӕвзалыйы туагдоны дыууӕ хуызы. Тип иу, йӕ дзӕбӕхгӕнӕны ууӕлтӕм гӕсгӕ у боржоми ӕмӕ бжнийы халдих. Тип дыууӕ та у нафтусийы хуызӕн. Фӕлӕ нафтусийӕ хъауджыдӕр тип два ласгӕ-ласын нӕ сӕфы, суанг дзы ӕвӕрӕнтӕ куы кӕнай, уӕддӕр. Йе сконды ис, сӕфын ӕй чи нӕ уадзы, ахӕм ӕрдзон буаргъӕд. Мамысоны минералон дӕтты гуырӕнтӕ бӕстонӕй бӕрӕггонд не сты. Эксплуатацийы раттӕн сӕ нырма нӕй. Бӕззынц ӕрмӕст геологон иртасӕнты куыстӕн. Агурӕн аргъгӕнӕн куыстыты фыццаг хай ныридӕгӕн баххӕст кодтой. Дарддӕр Мамысоны доны гуырӕнтӕ хуыздӕр базонынӕн хъӕуы геологон иртӕстытӕ саразын ӕмӕ донгуырӕнтӕ къахын. Геологтӕ нын иртасӕн куыстыты фӕстӕ куыд загътой, афтӕмӕй ацы ӕвзалыйы туагдӕттӕн аргъ нӕй. Сӕ дзӕбӕхгӕнӕн ууӕлтӕм гӕсгӕ сты Даруснаг ӕмӕ Кисловодскаг нарзаны нгӕс. Доны туаггуыры буаргъӕдтӕ уыйбӕрц ис ӕмӕ сӕ терапевтон ахадындзинадмӕ гӕсгӕ ӕгӕрдӕр ма сты. Уымӕ гӕсгӕ дзы ваннӕты хуызы дӕр пайдагӕнӕн ис. Специалисттӕ уал бацӕттӕ кодтой Мамысоны курорты бальнеологийы райрӕзты мадзӕлттӕ. Фыццаджыдӕр се ргом аздӕхтой ТИБ-мӕ. Уымӕн ӕмӕ дзы пайда кӕнын райдайынмӕ цӕттӕ у. Ныридӕгӕн санаторон-фысымуатон комплексы эскиз дӕр барӕвдз кодтой. Мамысоны фӕзы арӕзтады концепци дыууӕ къӕпхӕныл адих кодтой. Фыццаджыдӕр дзы фӕнд кӕнынц нуазыны доны галерейтӕ саразын. Ӕрмӕст уый фӕстӕ специалисттӕ балӕудзысты дыккаг къӕпхӕны проектыл. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Токаты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы ковиды ныхмӕ вакцинаци. Прививкӕ скӕнӕн ис Дзӕуджыхъӕуы поликлиникӕты. Процедурӕ скӕнынмӕ рагагъоммӕ хи ныффыссӕн ис куыд телефонӕй, афтӕ паддзахадон лӕггӕдты сайты. Вирусӕй хи бахъахъхъӕнын сфӕнд кодта республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг Бекъойты Аслӕнбег. Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм поликлиникӕйы ацыд терапевтты басгӕрст. Уый фӕстӕ дохтыр прививкӕ ма скӕнынӕн аххосӕгтӕ куы нӕ раиртӕста, уӕд Аслӕнбег вакцинӕйы фыццаг компонент райста. Госуслугӕйыл мӕхи бафыстон, ӕрбацыдтӕн рӕстӕгмӕ, куыд ныффыстон, афтӕ. Ма 10 минутмӕ скодтам. Мӕ ардыгӕй фӕстӕмӕ мӕхи хатдзынӕн дзӕбӕх. Уый тыххӕй ма адӕмимӕ кусын, тынг арӕх вӕййын, фӕсивӕдимӕ дӕр фӕныхас кӕнын, адӕмимӕ дӕр. Ма алы адӕймаг дӕр йӕхи куы бахъахъхъӕна, уымӕ фӕнды. Куыд хъахъхъӕд хъуамӕ цӕуа коронавирусы ныхмӕ вакцинӕ, уый тыххӕй журналисттӕн радзырдта Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм поликлиникӕйы эпидемиолог Юлия Жирняк. Куыд загъта, афтӕмӕй хъуамӕ ӕххӕстгонд цӕуой сӕрмагонд домӕнтӕ. Фыццаг уал вакцинӕ цы куыстуаты уадзынц, уым, стӕй та йӕ цы афтектӕм раттынц, уым дӕр. Уый фӕстӕ бынӕттон амбулаторитӕ ӕмӕ поликлиникӕты. Алы къӕпхӕны дӕр ӕххӕст кӕнын хъӕуы ӕмбӕлгӕ температурон фӕтк. Гам ковид-вак хъуамӕ вӕрд уа, дыууын градусы онг уазал кӕм у, ахӕм ран. Ӕппӕт уыцы домӕнтӕ медицинон кусджытӕ зонынц ӕмӕ сӕ ӕххӕст кӕнынц. Ис сӕм уазалгӕнӕнтӕ, сӕрмагонд термоконтейнертӕ. Афтӕмӕй вакцинӕ ис дарӕн мӕйы бӕрц. При чрезвычайных ситуациях. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты рӕстӕг, зӕгъӕм, электрон тых ахуыссыд, науӕд ӕндӕр аххосӕгтӕ, уӕд ӕндӕр поликлиникӕимӕ бафыстам бадзырд. Вакцинӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм уырдӕм. Ис нӕм термоконтейнертӕ, уазалгӕнӕн элементтӕ, уыдонӕй спайда кӕнгӕйӕ вакцинӕ нӕ фесӕфы. Райсом республикӕйы сбӕрӕг кӕндзысты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕм цӕттӕдзинад. Ӕртыккӕгӕм мартъи 10 сахаты ӕмӕ 40 минутыл зӕлты руаджы цӕрджытӕн 5 минуты дӕргъы хъусын кӕндзысты бӕллӕхы тыххӕй. Уӕ зӕрдыл бадарут, уыдон сты ахуыргӕнӕн мадзӕлттӕ. Ӕмӕ сӕ тӕрсын нӕ хъӕуы. Республикӕйы алы ран дӕр скусын кӕндзысты сиренӕтӕ ӕмӕ хъӕрӕйдзурӕнтӕ. Уый фӕстӕ федералон телеуынынады ӕмӕ радиойы каналты эфирты фӕзындзӕн информацион хъусынгӕнинаг, техникон цӕттӕдзинад кӕй бӕрӕг кӕнынц, уый тыххӕй. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрад цӕрджытӕм сиды, цӕмӕй сиренӕйы зӕлтӕй ма фӕтӕрсой. Иу хатт ма уын уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕм цӕттӕдзинад кӕй бӕрӕг кӕнынц, уый. Цӕгат Ирыстоны 2000 фыццӕгӕм, 2000 дыккӕгӕм ахуыры азы полилингвалон системӕ апарахат уыдзӕн ноджыдӕр сывӕллӕтты 16 рӕвдауӕндоны ӕмӕ 12 скъолайы. Афтӕмӕй сӕ нымӕц суыдзӕн сӕдӕмӕ ввахс. Системӕ сфидар кодтой ирон ӕвзаджы национ ӕмӕ культурон рӕзты сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты. Ныр кусын райдайдзысты хъомылгӕнджытимӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытимӕ. Уыдзӕн сын фембӕлд ахуыргӕнӕн чингуыты автортимӕ дӕр. Фыццӕгӕм къласмӕ сывӕллӕттӕ куы ӕрбацӕуынц, уӕд фылдӕр процесс вӕййы арӕзт ирон ӕвзагыл. Фӕлӕ уыимӕ, зӕгъӕм, иу урочы пайдагонд цӕуынц куыд ирон ӕвзагӕй, афтӕ уырыссаг ӕвзагӕй дӕр. Дарддӕр дыккӕгӕм къласмӕ куы рбахӕццӕ вӕййынц сывӕллӕттӕ, уӕд ӕмхуызон свӕййы, гъер иронау дӕр куыд дзурынц, уырыссагау дӕр куыд дзурынц, уый. Ӕртыккӕгӕм кълас фылдӕр дзурын райдайынц уырыссаг ӕвзагыл, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мадӕлон ӕвзаг, ирон ӕвзаг дӕр рохуаты нӕ баззайы. Ӕмӕ цыппӕрӕм къласы сывӕллӕтты афтӕ бацӕттӕ кӕн, цӕмӕй астӕуккаг скъолайы иннӕ сывӕллӕтты хуызӕн ӕнцонӕй программӕ куыд ӕмбарой, уымӕ. Полилингвалон кълӕстӕ ӕмӕ къордтӕ республикӕйы алы районты дӕр сты. Сӕйраг нысан у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ райдайой хъуыды кӕнын мадӕлон ӕвзагыл. Уӕлдай ӕргом системӕйы ӕздӕхт цӕуы ирон культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕм. Уӕдӕ ӕххуыс у фидӕнмӕ ирон поэттӕ ӕмӕ фысджыты хъомыл кӕнынӕн дӕр. Ис мӕм иу курдиат ныййарджытӕм. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы скъолаты, уыцы кълӕстӕ ӕмӕ къордты фылдӕр уой. Ацы ран та ӕнӕ ныййарджытӕй мах нӕ куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ сараздзыстӕм. Ма ма тӕрсӕнт йӕ ахуырадӕй. Ирондзинад хъомыл кӕндзыстӕм сывӕллӕтты, уым зынӕй ницы ирон ӕвзагыл дзурдзысты ӕмӕ хъуыды кӕндзысты. Уым дӕр ӕвзӕрӕй ницы ис. Ӕмӕ ныффыссӕнт сӕ курдиӕттӕ ӕмӕ сӕ сывӕллӕтты снысан кӕнӕнт уыцы къордтӕм ӕмӕ кълӕстӕм. Цӕгат Ирыстоны фарӕстӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ архайынц Олимпиадӕйы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы. Муниципалон къӕпхӕны йӕхи иттӕг хорз чи равдыста, уыдон абон сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдисынц республикон къӕпхӕны. Хӕслӕвӕрдтӕ арӕзт сты тесты хуызы. Ис дзы мыртӕ ӕмӕ дзырдты арӕзтадимӕ баст фарстатӕ, уыимӕ хъуыдыйӕдты хуызты тыххӕй. Хъӕуы сбӕлвырд кӕнын синонимтӕ ӕмӕ антонимты хицӕндзинӕдтӕ. Уымӕй уӕлдай, кӕронбӕттӕны ӕнӕмӕнг цыбыр нывӕцӕн дӕр. Олимпиадӕйы архайынц нӕ республикӕйы ӕппӕт районтӕй ахуырдзаутӕ. Ивгъуыд аз архайджытӕ уыдысты сӕдӕмӕ ввахс. Ныр сӕ нымӕц у дыууӕ хатты фылдӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ хъуамӕ ӕвзӕр ма уой. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ ӕрвылбон цы куыст кӕнынц скъолаты, хер дӕр сын уымӕй уӕлдай ницы радтой. Нӕ къамисы уӕнгтӕ сты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон педагогон институтӕй Дзусты Беллӕ ӕмӕ уымӕй уӕлдай ма 10 адӕймаджы йемӕ сты нӕ республикӕйы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ. Уыдон ӕркӕсдзысты сывӕллӕтты куыстытӕм ӕмӕ дзы сбӕрӕг кӕндзысты уӕлахиздзауты. Ӕппӕтдунеон Иры Стыр Ныхасы Советы сылгоймӕгты комитеты уӕнгтӕ фембӕлдысты студенттимӕ. Фембӕлды дзырдтой ирон адӕмы историимӕ культурӕйыл. Ӕмбырды архайджытӕ рӕгъмӕ рахастой ахсджиаг хъуыддӕгтӕ. Фӕсивӕд сӕ фарстытӕ лӕвӕрдтой хистӕртӕн, мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм фембӕлдтыты рӕстӕг кӕстӕрты ргом раздахын хъӕуы ӕхсӕнады хи куыд дарынц, уымӕ. Уӕлдайдӕр та культурон мадзӕлтты ӕмӕ фӕлладуадзӕн бынӕтты. Фембӕлдыстӕм аграрон университеты студенттимӕ. Уый нын фыццаг хатт нӕу. Хӕдоны къухы уыдзӕн нӕ райсом бон, нӕ сомбон, мӕнӕ абон кӕимӕ ныхас кӕнӕм, уыдон. Ӕмӕ нӕ фӕнды дарддӕр рӕсугъдӕй дзӕбӕхӕй не гъдӕуттӕ, нӕ традицитӕ куыд хӕссой, афтӕ. Уый тыххӕй стӕм. Дыргъдӕтты нымӕц цыппыныдзух фылдӕр кӕнын. Ахӕм нысан сӕ размӕ сӕвӕрдтой хъӕууонхӕдзарадон комплекс Дегуста-йы разамынд. Куыстуаты зайын кӕнынц дыргъбӕлӕсты талатӕ, фӕткъуы, кӕрдо, члауи, бал ӕмӕ алтъами. Уый та сӕ кӕнынц ӕппӕт Цӕгат Кавказы республикӕты. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн ме мкусӕг Гугкаты Иринӕ. Ацы быдыры фӕзуат у 30 гектары, ныртӕккӕ дзы садзынц талатӕ. Афӕдзмӕ фӕхъӕддых уыдзысты. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ам фӕнд кӕнынц милуанмӕ ввахс талайы ӕрзайын кӕнын. Уӕвгӕ ахӕм быдыртӕ куыстуат Дегустӕй ис ӕртӕ. Сӕ иумӕйаг фӕзуат у 90 гектары. Зилынц сӕм нысангонд системӕмӕ гӕсгӕ. Быдыртӕй дыууӕйы куы фӕархайынц, уӕд ӕртыккаг та улӕфгӕ фӕкӕны. Сагъд дзы ницы вӕййы, афтӕмӕй зӕхх йӕ ӕууӕлтӕ сног кӕны. Фӕткъуы, кӕрдо, чылауи, бал ӕмӕ алтъами. Ацы бӕлӕсты талатӕ уӕй кӕнынц ӕппӕт Цӕгат Кавказы республикӕты. Хъӕууонхӕдзарадон комплексы фӕллой кӕнынц 100 адӕймаджы. Архайд йӕ тӕмӕны куы вӕййы, уӕд сӕ кусджыты нымӕц фӕфылдӕр кӕнынц. Уӕвгӕ Дегустайы куыст районӕн тынг пайда у. 1200 гектар нӕм и районы цадтӕ ацы аз уже фылдӕр кӕнынц минмӕрдӕг гектары хъуамӕ уой. Действительно мӕнӕ дегустӕ ӕлхӕнынц материал мӕ сӕ цадтӕ уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ уый сын у тынг ӕнцон, цӕмӕй дард цӕуын сӕ никӕдӕм хъӕуы, договор скодтой ӕмӕ сӕ ныххуыс кӕнынц. Куыстуаты разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ сӕ сӕйраг нысантӕй иу у дыргъдӕтты нымӕц фылдӕр кӕнын. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, республикӕйы быдырты арӕхдӕр цы куыст кӕнынц, уымӕй дыргъдӕтты парахат пайдадӕр у. Зӕгъӕм, нӕ бӕстӕйы фӕткъуытӕ чи зайын кӕны, ахӕм куыстуӕтты нымӕц бирӕ нӕу. Афтӕмӕй ацы къабазы бӕстонӕй архайын кӕй фӕнды, уыдонӕн Дегустайы баххуыс кӕндзысты. Нӕ бон у адӕмӕн консультацитӕ скӕнын, уыимӕ ма ис паддзахадон ӕххуыс дӕр. Мах стӕм официалон ӕгъдауӕй нысангонд куыстуат, ис нӕм ӕппӕт сертификаттӕ дӕр. Ӕмӕ паддзахады ӕххуыс райсӕн ис нӕ документтӕм гӕсгӕ. Фыццаг аз фермертӕм нӕ цӕст фӕдарӕм, амонӕм сын куысты сусӕгдзинӕдтӕ. Агрономты та ам бынаты дӕр фӕахуыр кӕнӕм. Ацы хъуыддаджы фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн ӕххуыс кӕнын, хи архайд та парахатдӕр кӕнын. Ацы нысантӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ кусынц Дегустӕй специалисттӕ. Гугкаты Иринӕ, Томайты Аланӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Адӕмы рагондӕр дӕсныйӕдтӕй иу куырды дӕсныйад ныртӕккӕ дӕр сӕфт нӕу. Ис нӕм, йӕ цард уыцы хъуыддагимӕ чи сбаста, ахӕмтӕ. Сӕ иу Цориты Марклен. Йӕ куыстытӕ йын фенӕн ис Цӕгат Ирыстоны ӕрмдӕсныйады центры. Байгом 2010 азы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Уӕдӕй абонмӕ туризмы къабазымӕ ӕрмдӕснытӕ баст сты иумӕ. Центры дуӕрттӕ гом сты ӕрвылбон куыд туристтӕн, афтӕ дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕм цӕуджытӕн дӕр. Уыцы бынат у уарзон Цориты Маркленӕн дӕр. Курдиат, хъӕддых къухтӕ ӕмӕ ӕфсӕйнаджы лыггагӕй рауайы ӕмбисонды рӕсугъд дзаума. Цориты Марклены куырдадзы арты цӕхӕры, ӕхсидӕны хъӕримӕ сывзӕры нӕ фыдӕлтӕй нын чи баззад, ахӕм хӕдзарон дзаумӕттӕ. Раздӕр-иу уыдысты ӕрмӕст музейты ӕмӕ сӕрмагонд коллекциты, фӕлӕ ныр ӕрмдӕсныйады центры руаджы ис нӕ историмӕ хӕстӕгдӕр уын. Только и слышу. Арӕх-иу фехъуыстон нӕхи ӕрмдӕснытӕй, зӕгъгӕ, куы рымбырд уаиккам ӕмӕ национ ӕрмдӕсныты иугонд куы саразиккам, цӕмӕй дзы уой иууылдӕр, дурӕй чи кусы, хъӕдӕй, ӕлыгӕй, ӕфсӕйнагӕй, фӕлӕ нӕ къухы не фтыди, ӕмӕ нын мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ бантыстаид, ацы центр куы нӕ уыдаид, уӕд. Йӕ арӕзт ӕфсӕйнаг дзаумӕтты ӕмӕ кусӕнгӕрзты хӕрзхъӕддзинадӕн Цориты Марклен дзуапп дӕтты, кусы зӕрдӕргъӕвдӕй. Алы дзаумайы скондмӕ дӕр ӕм ис аивадон ахаст. Нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй йӕм ӕрбацӕуынц курдиӕттӕ, ӕххӕст сӕ кӕны йӕхи куырдадзы. Мы тоже творческие люди, как любой человек. Мах дӕр куырды дӕснытӕ, иууыл дӕснытау стӕм сфӕлдыстадыл кусӕг адӕм, фӕлӕ нӕ нӕ аивадон хъуыдытӕн цӕмӕй хуыз раттӕм, уый тыххӕй нӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы куырдадз. Ӕмӕ иугӕр ацы куыст кӕнын уарзыс, уӕд ӕрмадз цас раздӕр байгом кӕнай, уыйбӕрц хуыздӕр. Ӕрмӕст хъуамӕ уарзай дӕ дӕсныйад ӕмӕ дын уа хъӕддых къух. Ӕхца дзы кӕй ис бакусӕн, уый та дызӕрдыггаг дӕр нӕу. Ӕрмдӕсныйады центры тыххӕй Цориты Марклен базыдта ӕнӕнхъӕлӕджы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕрӕджы Сабырдзинады проспекты рацӕйцыди ӕмӕ федта рӕсугъд бӕстыхай. Йӕ рудзгуытӕй цы дзаумӕттӕ зынди, уыдон ӕй басайдтой мидӕмӕ. Ныр ӕй йӕ къах ардыгӕй нал хӕссы. Къуыри иу хатт ӕнӕмӕнг ӕрбауайы. Марклен Цориев Цориты Маркленимӕ бирӕ рӕстӕг не стӕм зонгӕ, йӕ куыстытӕ центры сты фӕззӕгӕй нырмӕ, фӕлӕ йын уӕй кӕнынц хорз, уымӕн ӕмӕ ӕлхӕнӕг фыццаджыдӕр дзаумамӕ кӕсгӕйӕ банкъары хорз зӕрдӕйы ахастимӕ арӕзт кӕй у, уый. Дыккаджы та йӕм ис хӕдзары мигӕнӕнтӕ, ӕмӕ ахӕмтӕ дӕр арӕх ӕрцагурынц ӕлхӕнджытӕ. Центры ис хъӕдӕй, дурӕй, алы згъӕртӕй конд дзауматӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хуызы куыстытӕ. Йӕ дуӕрттӕ гом сты куыд профессионалон ӕрмдӕснытӕн, афтӕ хӕдахуыртӕн дӕр. Ныртӕккӕ дзы архайы 83 ӕрмдӕсныйы. Сӕ экспонаттӕ баст сты нӕ рагфыдӕлты культурӕ ӕмӕ традицитимӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдты ерыстӕ хоккейы. Нӕ командӕ дзы йӕхи ӕвдисы арӕхстджынӕй. Ныридӕгӕн уал акодтой ӕртӕ хъазты. Ихмӕ ма сӕ рацӕуын хъӕудзӕн иу хатт. Ныр та уал алайнаг фыранчытӕ сӕ тыхтӕ бавзӕрстой Краснодары клуб «Юность»-имӕ. Куыд рауад хъазт, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Иу ныппырст иннӕйы фӕдыл Аланский барсы ныхмӕлӕууӕджы фыццаг минутӕй фӕстӕмӕ иу ран нӕ уадзынц. Хоккейы клубы ис фараст архайӕджы. Сӕ ныхмӕ лӕудысты Краснодары клуб «Юность» дыууын спортсмены. Алы периоды дӕр иу сӕвзӕрд тӕссаг уавӕртӕ. Спортуарзджыты цинӕн кӕрон нӕй. Хъазтмӕ нувыдӕй нымдзаст сты ӕвзонг хоккеисты ныййарджытӕ. Мӕ хъӕбулы хъӕбул у командӕйы дуаргӕс. Нӕ зӕрдӕ йӕм ӕхсайы. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй гол ма бауадза. Уӕвгӕ се ппӕтимӕ дӕр нӕ зӕрдӕ дзуры, Хуыцауы фӕндӕй кӕд рамбуликкой. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдты ерысты фыццаг къӕпхӕн ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Нӕ командӕ ныридӕгӕн акодта ӕртӕ хъазты, разӕй ма ис ноджы иу. Ну, мы собираемся выиграть эту игру. И ну, мы не должны отставать что, и забить хотя бы один гол и не пропустить. Чемпионат аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ерыстӕ стыр ахъаз сты хоккейы хуызы спорты райрӕзтӕн Цӕгат Ирыстоны. Главная задача это занять. Нӕ сӕйраг хӕс у ӕртӕ хуыздӕр бынатӕй иу бацахсын. Хорз уаид, финалмӕ куы рацӕуиккам, уый дӕр. Ацы кары сывӕллӕттӕн нырма нӕма ис ӕппӕтуӕрӕсейон ерысты архайыны фӕлтӕрддзинад. Чысыл хистӕр кары сывӕллӕттӕ та фӕархайынц Третьяка номыл кубок рамбулыныл ерысты. Уым сӕмбырд вӕййынц регионты тыхджындӕр командӕтӕ. Фондз горӕты командӕтӕ Ростов, Краснодар, Новочеркасск, Аксай ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу. Фыццаг къӕпхӕн кӕронмӕ фӕуыдзӕн абон. Разӕй ноджы дыууӕ къӕпхӕны. Уый фӕстӕ кӕронбӕттӕны фембӕлд. Уый ацӕудзӕн уалдзӕджы. Брытъиаты Феликс, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕртты. Ууыл нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон, Штов ТВ, Лыстаун зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.